horas dihita saluhut na amanginang alay nang pukota nama jadi alani hugoraho kami ma nadoho tu barisan prosesi ima mewakili guru kor doho barisan prosesi anang ikut barisan prosesi mewakili guru kor mewakili guru sekolah minggu sudah mewakili tim musik Inang Marturia mewakili tim musik nang ya Inang Buru Raja Guguk mewakili song leader yang ikutan prosesi mewakili song leader nang siapa? Audi. Mewakili multimedia Aldo, panitia Natal HKBP Bonang Indah. Kupangi doho kami matu saluhutna amanami inanami nadoho tu barisan prosesi ima mewakili guru kor, mewakili guru sekolah minggu, mewakili tim musik, mewakili song leader, mewakili multimedia, dohot mewakili panitia Natal HKBP Bonang Indah tahun 2020 tolu. Tu amanami inanami liturgi sada Dewan Marturia liturgi sada nang Inang Boru Sirait Inang Boru Pasaribu kan itu sebelum Korina Kamis jadi ya Korina Kamis hampir selesai maju ke depannya nang ya terima kasih. Ya amanginang yang mar liturgi asa diunduli ma undulan anak di parade jala masuk anon sianon mula sianan dungi tiki manjaha liturgi tongdo di jahahon ayatna contoh sian Yohanes sada ayat 10 sada contoh mau nate baru di jahahon maisina ate ngaboy dapat ita. Cek.
Cek 1 2.
Huriani itu hata alana yang masuk nama hita tu acara pesta Natal padua hondo Natal perhobas HKBP Bonang Indah tatomu-tomu mabarisan prosesi rim mahita jongjong. Silakan. Huriani tuhata, tapuji matuhata, marhite na marede hita siap buku ede nomor 50 sada, ayat sada, tolu onom, tole puji matuhata.
ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, pape tua barana dosogot harajaon. Jala bahenon na goarna, si partahi hahalongangan, ulu balang ni debata ama, saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Endehon hamuma sada ende naim baru di Jahoba, endehon ma Jahoba, ale sandok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akan na satu madaho, hamu leon nai. Di tonga-tonga ni salhut bangso halongangan. Akan abinahen nai. Marsomba mahamutu Jahoba. Marpahean na mardohoan. Aka hitir mahamu. Maradopon ibana. Ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita, ale debata amana di Banua Gijang, puji-pujion hasangapon dohot hamuliateon, usombaon hami tuho. Marningot silehon-lehon min na balgay itu kami jolma na dangolon. Ima anakmu Yesus Kristus, na sinurumisian Banua Gijang ala ni hamid. Gabi na dangol do ibana jala na pugus. Pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem. Asa mamora hami. Sai rajai jala togu-togu hami. Marhite-hite todim. Asalamu huida hami godang ni holong ni roham. Na pinatar ni anak ni. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 50 alu ayat 4 martubur tuko-tuko. Tangihon hamu mapati ni debata di pesta Natal napadua honsadarion tersurat di buku Joshua bidu 24 ayat 14. Ope sai habiari hamuma Jahoba jala marsihohot rohamuna mangului ibana di bagasan hasitongan. Jala paholang hamu debatasi leban akan nanioloan ni opumuna di bariba batang aeki doho di Mesir. Jala oleh hamu ma Jahoba ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata kor ina para hari Kamis.
liturgi parjolo. Panidangion puji-pujian tu Jehovah sitopa sasudena. Ale Jehovah masih sangap do guarmu dilihat portibion. Di patibul hodo hamuliaon muro di atas ni akal langit. Molo hutailihon langit mi. Akka jadi jadian mi. Masayuli do saluhutna. Gabe tarhalongang do namarnidasa. Tabege ma liturgina parjolo. Masayuli saluhutna tinopani debata, akadolok dohot rura, akasuan-suanan narumata rata, saluhutna ipatuduhon hinauli ni panopaon ni debata, tung nasohadudua do parbinotoan na. Songod dia do dibahen debata manoppa nasana adongi, ia panopaon na pinatupa ni debata holan marhite hatana sambingdo. Molo didok debata jadi maho na tiur, jadi tiur ma tutu. Sandok molo didok debata hata jadi ma songona nidok nai. Ido tutu haholongan do panopaon ni debata, dang sian na adong debata manopa, alai sian na adong do gabe adong. Amin. Akka langit do mamaritaon hamuleon ni debata, jala jadi-jadian di tangan na do pinabuan di rata-rata langit, masih pabuan do akka ari, jala masih lehonan parbinotoan do akka borngin. Ikon pujiota do debata Allah hasokalana dot agogona manopas sian nasa adong gabe adong pinujima debata mual ni hangoluan ibana do alfa do hot omega. Tapuji Tuhata marhite kor Mary Choir.
Liturgi 2. Dimulana itung maseuli atur jala sikop do portibion ro di saluhut isina. Sipatai sai suku-suku doro hata ise do manopai sudena tabege maliturgina paduahon. Sada Yohanes sada ayat sada 1-2. Dimulanai nunga adong hatai. Jala saur tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Ima nasaur tu debata dimulanai. Yohanes sada ayat 3. Saluhut nai marhite sian hataido ubahe namal jadi. Jaladang adong nanggo sada sian naung jadi i naso marhite siane. Sada Musa sada ayat sada tu ayat 2. Di mulana di topa debata langit dohotanon. Dungi tarulang matanoi gabe halo kurat. Jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap matodi ni debata di atas niakaek. Sada Musa sada ayat 1 ayat 4. Dungi makuling madebata ninna. Jadi maho natiur jadi tiur matutu. Nungadenggan natiuri di ida debata. Jadi di bahen debata mapasirangan ninna tiur siana holom. Sada Musa sada ayat 6-1. Dungi makuling musema debata. Jadi maho hajak kajang ni parsitongaan ni aka aek, bahen parsirangan ni aek tu aek. Jadi di pauli debata mah hajak kajangi asa disirang aek akan ditoru nih hajak kajang, sian aek akan digijang nih hajak kajangi, gabe menjadi masongoni. Sada Musa sada ayat sia 1-10. Dungi nina debatama marpungu mahamu aek akan ditaru nilangiti tu sada inganan asa tarida nama hiang gabe menjadi masongoni. Dungi digoar debatama mahiangi tano ia marpunguan ni akka aek laut digoar jadi nunga dengan di ida debata. Sada Musa sada ayat 12. Jadi di patubuhon tanoima duhut-duhut dohot suasuanan namar parbehon bonina tudos tumasamna dot hau namar parbuehon bonina di bagasan tudos tumasamna dungi nunga dengan di ida debata. Pesalmen 30 ayat 6 dohot pitu. Marhite-hite hatani Jahobado menjadi aka langit. Jala marhite-hite hosani pamangana sude aka parangana. Ibana papunguhon aik ni lauti songon timbunan. Aka parartaana do aka lungi di bahen. Amin. Tapuji itu hata marhide mukwede nomor 46 ayat 10 dohot ayat 10 sada nasian gijang do auro.
katopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatudosan parasi roha mida hami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato do hami tubu jaladang adong haporsiaon di bagasan roha nami hian saluhut do hami manibilisian akka dalammu mas segodang do pangalosion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asini roham sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalosion nami saingot mahami hobartu asini roham doho denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpa muati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jahoba. Nunga diar saiho ahu marhitesian akka dosan. Jalanunga dilojaiho ahu marhitesian akka hajaton. Au tutu. Au sadiri nama neresei akka pangalosin. Ala ni hadiriok. Jaladang be upay ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata marhite kor amasion diuduti kor agape.
liturgi na patoluhon. Dilausi jolmai do tonani debata, dada pos rohani jolmai tu debata, tumagon jolmai madai jala marnida hinauli na hinatahon ni si bolisi, nang pegok si paoto-oto do niani, tabege ma liturgi na patoluhon. Sada Musa tolu ayat sada. Alai uluk do na ubisuk sian nasa na manggulmit di ladang, akan na jinadihon di debata Jahoba, jadi didok madok boru-borui, atahe tongod do didok debata, naso jadi panganon muna sian saluhut hau akan na diporlakon. Sada Musa tolu ayat 2 sahat tolu. Dungi ninna boru-boru ima mandok uloki. Jadi do panganon nami sian parbue ni hau akan na diporlakon. Alai yang go siap parbue ni hau na diparsitongan ni porlaki. Didok debatado. Unang pangan hamu siani. Jala unang jama hamu. Asa unang mate hamu. Sada Musa tolu ayat 4 sahat tulima. Dungi nina uloki mah mandok boru-borui, dang natutu hamu mate. Ai di boto debatado, sadari di pangan hamu siani, tonggorma matamuna, gabe doson debata hamu, umboto nadenggan dohot naroa. Sada Musa tolu ayat 6. Dungi sai di panot noti boru-borui ma parbuni hawi di bahen dengganna panganon jala pia matana marnida jala tau manunggul roha tu hapistaran hawi jadi diputikon sian parbenai jala dipangan dilehon madohot tu sinodukna siani gabe dipangan. Sada Musa tolu ayat 7. Dungi tonggorma mata nasida na 2, di botoma na marsai mara nasida, gabe di somoti ma bulung ni hau ara bahen sabuk nasida. Roma 5 ayat 12. Di baheni songon nabongot dosai tu portibion marhite sian sada halak jala marhite-hite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamatiani tu saluhut jolma ala sude nasida mardosa. Rom 5 ayat 10. Asa songon marhite sian pangalasion ni nasahalak lalu hum hamagoan tu saluhut jolma. Songonido marhite sian nasada nama mitori sahat hati goran hangoluan tu saluhut jolma. Amin. Tapuji Tuhata marhite kor ina Debora diuduti dohot kor Immanuel.
Liturgi na paopaton. Hinorhon ni dosai gabe holang majolmai sian debata tubu maak kahajahaton mago holong ida manaing ro nama hatiuron manaluhon haholomon nama kukupi tanoon dibaheni akan digijangi maparoha kamu unang ma naditanoon tabegema liturgi na paopaton. Ngolu hasadaw nido na dihalomohon di bata jupang di ngulutta. Parsaoran na denggan nasada tu nasada. Denggan nai dohot sonang nai. Molo sahudulan akan naporsea di bagasan holong. Mamuji pasangapon Tuhani. Airo haido porsea asa tu hatigoran. Pamanganido makatidakon asa tu haluaon. Dame ido mual ni haluaon dohot las ni roha na pinar baga ni debata atong tama mahita mardame sama hita. Dame diganub jabu luat huta sikola punguan nang huriai. Na dengan situ tudo mamuji Jahoba dohot mangedehon guarni nasun timbuli atau dokma di roham pakioku magugu nang tikiku mamuji pasangapun di bataku. Say matahon mana lindangin jala bereng na tigori ay say hadameon do ujung ni halak si songoni. Akan amar haposan tu Jahoba maruli hagogo mardapat-dapat marlojongi nasida dang olo loja mardalani nasida dang olo mandate. Jahoba do partanobot tawanku dohot haporusaku si palua au tanduk ni partuoku tungtuise ma au tahutan. Amin. Tapuji Tuhata marhite bukuede nomor 22 ayat 7 halalas ni roha godang. Liturgi na palimahon. Alaidang di halomoho debata hamatean niak kapardosai. Hamubaw ni rohana do di halomohon debata asa mangolu. Marasi ni roha do debata di baga-bagaho do haroro ni si paluai na sinuarahon ni aka panurirang sian narobi tabege liturgi na palimahon. Heber 2 ayat 10 sada. Ay marharoroan sian nasada do saluhutna na pabadiahon dohot na pina badian nai alani i dang diailahon ibana manggoar nasida aka anggina. Jesaya 4 ayat 2. Di ari nasasadai sogot uli jala marmuliana tunas ni Jahoba gabe huhut uli parbuai ni tanoi di akan nama luas yang Israel. Yohanes sada ayat 14.
gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna ima hasangapon ni anak sasada sian amai gok asini roha dohot hasitongan. Sakaria 10 ayat sada. Diari nasa sadai sugut adong ma sada mual natalak dipinopar ni si David dohot diakka isini Jerusalem mamuri sude dosa dohot haramunon. Yesaya 1 ayat 1. Ondo pangungkapon tu si Yesaya, anak ni si Amos, nani idana, taringot tu Juda, doho Jerusalem, uju di ngolu ni si Usia, si Jotam, si Ahaz, si Iskia, aka raja ni Juda. Yesaya sada ayat 3. Ditada jong gidona punaibana, jala di boto halode panggagatan binahin ni tuanna alai anggo Israel dak tumadaau jaladang maroha bangsoku. Mika 5 ayat sada. Alai yang goho ale Bethlehem Efrata mamet hudohonian anggo pola jujuran dua kahutan nama ribu-ribu di Juda. Alaisian hodo haroroni panggonggomi ni Israel. Jala akka haroroan ni akka narobi. Sian akka narobi saleleng ni lelengna. Sakaria sia ayat sia. Maria yasitutu maho ale boru Sion. Marolop-olop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopot ho partigor do ibana jala si parmonang naserep do rohana jala marsi hudul di halode doho di anak ni halode inaina. Amen. Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 606 ayat sada nunga sorang Mesiasi. Doa seorang ibu. Di waktu kecil ku timang, ku sayang dan ku belai, ku jaga, ku rawat dan ku besarkan, agar kelak tumbuh besar seperti matahari, terpancar indah tawanya. Anakku sayang, cepatlah besar,
biar ku bisa bercanda dan tertawa denganmu, agar kelak kau jadi panutan dalam hidupku. Mimpi-mimpiku begitu besar, hayalanku begitu sempurna, semangatku begitu membara untuk anakku tersayang. Tuhan, kenapa harapanku tak seindah kenyataan? Kenapa anakku tak mendengar nasihatku? Perasaan seperti duri menusuk hati dan pikiranku, melawan, membentak, dan tak peduli dengan apa-apa. Tuhan, beri aku lapang dada, beri aku akal budi, beri aku kekuatan untuk membawa anakku ke jalan-Mu. Di depan salib-Mu ini, di rumah-Mu yang kudus ini, Tuhan, maafkan aku datang dengan air mata, berdoa kepadamu, menyesali kesombonganku, meratapi kerapuhan imanku, mengabaikan undangan-Mu di setiap minggu. Kemanakah ku cari tempat persembunyian diri, menutupi raga ini dari ratapan orang-orang yang tak mampu membawa anak-anakku sesuai dengan kehendak-Mu. Di Natal yang indah ini, di hari kelahiran-Mu ini, kami datang Tuhan, maafkan segala detik-detik kehidupanku. Daging dan darah-Mu telah tercurah memurnikan hidupku. Amin. Matius 10 ayat 1. Liturgi na paonopon. Nung ngajupang tiki na hobar tu baga-baga ni debata taringo tu si paluai na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siya tod di perbadia di huta Bethlehem. Ay songono doholong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na sa leleng-leleng na di ibana, tabigi maliturgi na paunopon. Matius 10 ayat 1. Ujui di dapotut akasyan nama Yesus madok,
ise ulaning no balga di harajawan Banua Gijangi. Lukas 2 ayat 1-2. Dungi Roma uji pereta sian kasar Agustus ikon suratanna nasajolma digonggomanna. Pamilangin perjolo mai uju digonggomi si Quirinius tano Syria. Lukas 2 ayat 3-5. Jadi borhat ma sude nasa nande surati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud namargoar Bethlehem alasian peparan jala marga si Daud do imana pasuraton dirina rap dohot si Maria oroanna naung gabe-gabeani. Lukas 2 ayat 6-1. Jadi dina di sini nasida gokma arini hangululana di tubuhon ma anak buah bajuna di borbos ma dia peakon ma tu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di perminana nasida. Lukas 2 ayat 8 sahat siha. Jadi adong ma marborngi di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi di dapoton sada suruh-suruhani manasida jala marsirodang ma sangap di Tuhani humaliang nasida gabe mabiar si tutuma. Lukas 2 ayat 10 sahat tu 10 sada. Alai didok suruh-suruhan ima tunasida. Unang mabiar hamu ay barita halas ni roha godang do hubuan tu hamuna parsaulian ni sandok bangsoy. Ay nang tubo do di hamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluay ima Kristus Tuhan. Lukas 2 ayat 10 1 ayat 14. Jalato puma dong dongan ni surani torop aka parangan parbanua ginjang dipuji nasida tu debata madok hasang apa ma di debata di ginjang dame ma di tanoon dia ka jolma halomwani. Amin. Acara pagalak lilin. Hujo ho kami maguar-guar na pagalak lilin. Parjamita mewakili parhalado, mewakili guru kor, mewakili guru sekolah minggu, mewakili tim musik, mewakili song leader, mewakili multimedia, panitia Natal HKBP Bonang Indah tahun 2020 asa Roma amanami dohot inanami tujolo. Mewakili guru kor, mewakili guru sekolah minggu, mewakili tim musik, mewakili song leader, mewakili multimedia, panitia Natal tahun 2020.
Rimahita jongjong saluhut na amanami inanami uhu tay dehon bukwede 54 sonang ni bornginay jalata jaloma api lilin kadani naung sorang Kristus itu bagasan rohata.
liturgi na papituhon. Odo tona naung marga naung dipasaha tuhita huria ni Yesus Kristus. Unang mata tadikon sodang hangoluan naung roy. Alay dohot manang hita saluhutna. Mabuan sodang tu naholomi. Tabige ma liturgi na papituhon. Yesaya 43 ayat 1. Alai anggon waing songonod dohata ni Jehovah si topaho ale Jakob jala si jadiho ale Israel. Unang ho mabiar ay ahu do si luluhon ho nunga pola hujau guarmu ahu napunaho. Hesekiel 10 ayat 20. Tung tagamon marlomo ni rohama au midahama teani parjahati nina Tuhan Jehovah datagonan nian molomuba rohanai siandalana akan nasai laon asa mangolu ibana. Efesus 5 ayat 8 dot ayat sia. Aina holom do hamu na jolo. Alai tiur do anggo nuaing di bagasan Tuhani. Marparange mahamu songon akka anak hatiuron. Aina sa habasaon dot hatigoran dot hasitongan ido parbueni natiuri. Efesus biduonom ayat 10 Rodi 10 pitu. Akub ni sudei jalo hamuma lobu-lobu haporsiauni hai topan hamudo marhitia sini sude supia api ni parjahati. Jakon hamuma nang tahuluk haluaon dohot podang ni todi ima hata ni debata. Rom 10 ayat 12 sahatu ayat 14. Nasal punema borngin najonok nama arian atong tatanggali maaka ulaon hahulomon tasolukon maaka sijata hatiuron badia mahita marpangalaho songon napatut arian unang masal puhu parmanganon dohot parminumon unang marharorangon dohot margadobus unang marbada dohot mangiburu alai solukon hamuma Tuhan Yesus Kristus jala unang masarihon hamu daging muna laho manungguli hisap-hisapna. Surat ni Apostel Paulus madapoton huria Klose bidusada ayat 12. Madok mauleate mahamu diamai naung patahun hamu majalo tohap na di bagasan hati uroni sitianon ni akka nabadiai. Amen. Tatangihon ma hata ni dibata turupuk epistel di pesta Natal baduahon sadarion tersurat di buku Yohanes bidusada memuka sian ayat sia sahatu ayat 14. Alai nunga madok ro ujui tupor tibion panodang nasitongi nama nodangi nasa jolma. Di portibion hian do ibana, jala marhitasian ibana do menjadi portibion. Hapendang ditanda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabedang dijakon akan na di ibana ibana. Alai manang pigana manjangkon ibana, tusi do dilehan waso. Asagabe anak ni debata nasida, angka na porsea di goarna.
ima akka naso tubuh sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian di batado. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga di tahun. Jadi widahami mahasangapona, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asi ni rohadohot hasin tonga. Ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni di bata, jala na upiopsa. Amin. Kor ama kantate.
liturgi na pawaluhon. Jamita didolok perhatuaon na walu. Asadung diida Jesus halak na saitoropi, nakok may bana tu sadator, jadi hudul madisi, dungi didapoton ma akka sisian na ibana. Dungi marsuara may bana mengajari nasida nin nama. Matius 5 ayat 3. Martua mana pogos todi ai dinasida do harajaon banua gijangi. Matius 5 ayat 4. Martua mana marsak roha ai siapula do nasida. Matius 5 ayat 5. Martua ma nalabok roha ai te anon nasida do tanoon. Matius 5 ayat 6. Martua ma namawas male mida hatigoran ai si pabosurol do nasida. Matius 5 ayat 7. Martua mana asiroha ai siasian do nasida. Matius 5 ayat 8. Martua ma paroha nayas ai idaon nasida do debata. Matius 5 ayat siak. Martua masih baindame ai guaron do nasida anak ni debata. Matius 5 ayat 10. Martua mana pina buru-buru ni halak ala ni hatigoran ai dinasida do harajaon banua gijangi. Amin. Tapuji Tuhata marhite kor remaja na posobulung diuduti dohot kor letare.
Liturgi na pasiyahon. Lasni roha, arsak, parsorion, hangaluton, sahit, marsika sori doro obasna, masa peisa luhut, asalampitado haporsiaoni, tuk jalamar gogo doakan haporsea mamolusi saluhutna, ay sapakilala adonasida di bagasa Tuhani, tapatuduhon maholong ni roha napolin, rak marsi urupan, mamorsan aka nadokdoki, tabigi maliturgi na pasiyahon. Nunga sahat barita nauli tutonga tongata, nunga saur be panodang bolod tuhita, molo dilehod de bata tuhita sada silehon-lehon na arga di bagasan ngoluta, ima Yesus Kristus, ahama ulahonota. Patarida hononon nami ma songon punguan ni Tuhani hami, ima punguan na rap jongjong, rap hundul mamuji pasangapon goar ni Tuhani, asa tarida naung dipasada de bata hami. Patarida honon nami ma pangurupion tudongan na di bagasan si taunon, asa unang beadong arsak ni roha, asa Maria iya sudah jolma di bagasan holong ni di bata. Oddo hadaulaton nayas jalana somarlidang ni roha ni di bata ama, madulo akan somarama, somarina doho akan mabalu di haporsuhon nasida, uhut mangaramoti diri maralohon pertibion asa unang marlidang. Pargogoy hami mangulahoni, togu-togu mahami asa terbain hami mangadopi parngulmito ningulu nami na marragamon. Unang paluas gangguruhan nami, arahon hami tu adopamu, asa unang madao hami sian dalan hasitongamu. Patugu haporsiaon nami, asa unang diagoy sibolusi hami ujugale. Marhite tot dimi, margogo hami, mangalo hagaleon ni dagingi. Tarsurat do didok Yesus, au do dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan, dang adong nasahat tu amai, ia so marhite sianau. Amin. Liturgi refleksi Natal menggapai sukacita na binuaton ni inang nyonya huta julu boru saragi dohot Audina Limbong. Menggapai sukacita. Pernah ku terpikir akan indahnya masa depanku. Pernah ku terpikir akan indahnya masa tuaku. Tapi lihatlah apa yang kualami saat ini. Hatiku terasa hancur.
Aku hidup tanpa arti. Aku hidup tanpa arah. Bahkan aku hidup tanpa tujuan. Aku hidup semauku sendiri. Aku bangga dengan kesombonganku. Aku bangga dengan kemunifikanku. Bahkan aku bangga dengan kebohonganku. Aku bangga dengan segala pujian padaku. Aku bangga menyakiti perasaan orang. Aku bangga. Aku bangga. Aku bangga melakukan itu semua. Lihat. Lihat. Lihatlah apa yang terjadi saat ini. Banyak orang ketakutan. Banyak orang hidup kesusahan. Banyak orang hidupnya sakit dan kehilangan nyawanya saat ini. Tapi apa yang sudah kuperbuat? Orang bilang aku seorang Kristen. Orang bilang aku pengikut Kristus. Orang bilang hidupku penuh kasih. Tapi apa yang pernah aku perbuat? Aku tidak pernah melakukannya. Aku tidak peduli semua itu. Oh Tuhan, kenapa hidupku tidak ada sukacita? Kenapa aku tidak pernah mempunyai sukacita? Aku merasa hidup tanpa teman. Aku merasa hidup tanpa keluarga. Aku tidak peduli semua itu. Kemana? Kemana? Kemana aku harus melangkah menggapai sukacita itu? Aku lelah. Aku lelah hidup begini. Apa Tuhan sudah menjauh dariku? Apa Tuhan sudah meninggalkanku? Aku butuh belas kasih-Mu Tuhan. Aku butuh jamahan-Mu Tuhan. Aku butuh tuntunan-Mu Tuhan. Aku butuh kelahiran-Mu dalam hidupku Tuhan.
kami perdosaon. Ulinai diborngin nabadia mirdo bitangmu disi diborngini do tubuh si palu gogatan di Betlehemi purti bion dangol doha holomon humida sondang ni tuhatai di langit hagulapan di panggagalan tanah alanang roh do tubuh si palua rosian surga tu Betlehemi anak ni debata nangga bejolma dinalau mambain hatuaoni Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 500 ayat 2 BGND Nisuruan. Maria
Tahati dako maha porsiao tai songon na hinati dako ni dongata saha porsiao disadok portibion rap mahita maddo. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tubuan ni si Maria nagabe-gabean santon di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bermit di panguman ni selatus na mate terpajal do ibadah di au pingar silang na tua tubuan na turu di tanam na mulak mangulu di hari patuluan na manaik tu surgo lau hundu tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pemlaksogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doh na mate au porsea ditondi parbadia jaladong sadauria na badia uria atau panyak Kristen akka na badia do dia sesani dosa do dihatai nama do mulak mangulu sugu daging nyalak naung mate do dia nguluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul Senin 20 Desember 2027 na perjolo pesta paduahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus manang Natal paduahon di hari sadarion. Ima pesta paduahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Huhut Natal parhobas HKBP Bonang Indah. Sude parhobas nama kobasi di HKBP Bonang Indah. Jala papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Napaduahon parpunguan bodari ujung tahun di hari Minggu 30 Desember 2027 masuk pukul 10 waluwib di Patupa Huriatado parmingguon ujung tahun manang parpunguan bodari ujung tahun. Papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Napatuluhon pertanyaan ujung tahun keluarga. Sinosohon tusude ruas ni huriata asa patupahon pertanyaan ujung tahun keluarga secara serentak di Bagas Nabi. Ima di hari Minggu 30 Desember 2027 pukul 00 WIB. Acara pertanyaan ini Boy Mata Jalo sian sintua wik manang di konsistori gerejata manang di sekretariat sop kopi acara pertanyaan di pasahat marhite WA di grup wik. Napaupaton kebaktian tahun baru. Di hari Senin tanggal 1 Januari 2024 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriatado parmingguon tahun baru. Dung sipul parmingguoni di Patupa Huriatado open house tusude ruas ni Huriata jala papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Songonima sunggul-sunggul ni Huriata di Bagasan Bornginon di Batama nama masu hita. Papungu pelian huhut tapuji tuhata marhite bukwede nomor 50 ayat sada rodi udutna maredde mahamu.
Dame ni di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita Natal, berita lasni roha, apala di pesta Natal na padua honon, nalaos tapadumu, tapaupuk ima tu Natal ni parhubas. Sudah parhubas na adong di huriana hagaipe monak indaon, hatanya di Batama nagabe dasor ni lasni rohata, di hamua ka amanginang, akai nakon nami, salugutna, ima hatanya di Bata na tersurat di pesalmen bidu siap lonom, mamuka maisiat ayat sada sahatu ayat 10 tulu, hujahahumma, songnoma diduk disi tapayuti hukma, di bagasan rohata ganup. Hara-hara mamuji di Bata. Edeon hamuma sada ede nai baru di Jahoba. Edehoma Jahoba ali sadok tanoon. Edeon hamuma Jahoba. Puji hamuma guarna. Beritaun hamuma hatuaon na ganup ari. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka parbigu hamuliaon nai. Di tengah-tengah ni salut bangso halongangan akan nabi nain aina tibul do Jahoba jalatama situtu pujion nasokal do ibana mengatasi sudi akka debata ai aji-ajia do sudi debata ni akka bangso alai anggo Jahoba nau majadihon akka langit hatongamon dot hamuliaon di julona hagogoon dot hinauli masa di bagasan habadiaon naing hamu wali akka marga ni akka bangso salehon hamuma hamuliaon dot hagogoon tu Jahoba lehon hamuma di Jahoba hamuliaon ni guarna buan hamuma silehon lehon buan hamuma si lehon-lehon dungi masuk mahamu tu bagasan akka alamanna. Marsobba mahamu tu Jahoba marpahian na marhaduhuan. Akka hitir ma maradopon ibana ale isi ni sadok tanoon. Babua-bua hamuma di tonga-tonga ni akka parbigu Jahoba du raja. Hokma atong portibion. Dang tagamon humordit. Uhumon na masugot akka bangso di bagasan hati goran. Malas ni roha malisi akka langit jala marulupulop tanoon. Marhasak-hasak malaut rodi isina. Marulupulop ma akka ladang rodi nasa nadisi. Marulupulop malisi sudi akka hau ditobak. Di jolo ni Jahoba ay nunga ro ibana. Nunga ro ibana manguhum tanoon. Humana maliat portibion di bagasan hati goran. Nang akka bangso di bagasan hasit tongan na. Ima sahat ni turpuki. Selamat Natal madihita saluhutna. Hurian itu hatta. Oma na padua haliho kita patupahon. Mulu salamar ningo tau di huriat taon ima pesta Natal na paduahon laos ta padumu mai tu Natal ni sudi parhobas di huriana hagabepe bonang indaon alani satoki majo tabereng tupudi mulu di kota na riburon say malam do di patupa. Langapala binoto na memang akka situasi ni perkariju mamabay ni alay langapala sudi na mabayin ikol jamborngin malang songon na tapatupaon adong gutong manugut atabi ibana di Jabodetabekon alay hita mamilit dope asa tungbuin mungkin ro sudi hita kaparhubas hurian itu hata tolu ma perayaan di gerejata HKBP na di pestau 2 hali. Na parjolo may pesta haheheo ni Tuhatta Jesus Kristus. Na paduaon pesta hasasaur ni toldi parbadia.
jala na parpudi na patuluhon ima pesta sadarion. Pesta paduahon hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Basa ikut 2 hari. Basa ikut 2 hari di hamak kaamanginang buasa dang cukup olas sahali. Unak paguda kuhita lalu lintas gerak manang harorota. Titonga-tonga niya kaparjupangata di bagas joroon. Alay satu bagas atikon HKBP secara khusus dipertahat terdope 2 hari dang sahali. Jala memang di pesta paduahon niya kaamanginang surpay membuktikan dang pola sadia toropna madohoti akka perminggoni persekutuani perjupangani asing ma jodi bagasan sadarion songon natabbado bulu hubereng streaming da taon na liwat hupamanat huparohaho ma nuan di bagasa boronginon tabbado tumibakon akka taon ng salpui. Puji Tuhan. Puji Tuhan madihamwa kaamanginang di bagasa boronginon tabbado akka parsidohot mamestahon pesta paduahonon. Alay mo lang adong sada ama namadok 2 hari hata nasarupa tuyakanakon na lapatan na nama sitong nama cai rikot, nama cai argadui, upaya pola diulakon dengan kata-kata yang sama. Berarti natu maca rikot di. Songonido pesta Natal tanda paduahona kaamanginang maca rikot situtudo pola 2 hari di pestahon. Sotung naung didodoni perayaan Natal. Ala Natal nungadok kita na patupahan mulai di bona ni bulan Desemberon. Mungkin nungadong kita namar Natal. So nahudok dia katikin salpu. Natal ni dongas samarga. Natal ni sa sikola, sa limbaga, sa profesi do akalan na asing, nunga tapatupay. Alani so tung mago tutua kaamangin ng apala na tinebak ni Natalitu kita. So tung mago. Alani gudang ni perayaan ni now tadohoti. Gabi hira holan seremonial manang sotung holan rutinitas sabingi dang adong natatio manang dang adong natinggal di hita aka amangina. Alani ni barita homojo sada barita mardonga poda barita Natal ima taringot tusada keluarga na mangotang na mengundang aka kerabat dekatnya bahkan aka sahabat handai tolan untuk ikut merlas di roha bersuka cita di ulang tahun ni anakna nasasadai hulasada do anakna ido boruna alani masaka mebandi hawa kaamanginang karena dia adalah anak satu-satunya dan ulang tahun yang pertama. Dan ini sudah lama ditunggu juga anaknya yang satu ini. Sehingga ulang tahun pertama ini harus surprise. Harus luar biasa. Alania kaamanginang. Di bagasan momen ini. Ala tung macai luar biasa. Na sada keluarga nang mamestaho ni ala nunga tung liling di paima-ima. Tiba waktunya hari-ha amanginang semua orang yang diundang datang membawa kado. Biasa mai. Semua membawa kado masing-masing kepada keluarga itu amanginang. Lalu di pintu utama dari rumah itu dibuat semacam keranjang. Dibuat semacam keranjang yang menurut orang yang datang ke rumah itu adalah tempat hadiah. Itu adalah keranjang tempat hadiah pemberian dari orang yang datang di ulang tahun anaknya ini yang berketepatan bulan Desember. Amanginang lalu setiap undang yang datang di pintu itu dilihatnya keranjang.
Karena dilihat keranjang dan mereka menafsirkan itu tempat daripada hadiah kado. Siapapun yang datang, kadonya itu dimasukkan ke keranjang itu. Yang lain datang juga dimasukkan ke keranjang itu kadonya. Hingga keranjang itu penuh dengan kado. Hingga keranjang itu penuh dengan pernak-pernik hadiah ulang tahun daripada keluarga anaknya itu. Hurian itu hatta tumat celas dorohanya kana toropi mekel malas ni roha marulupuluk masih haulan pokoknya luar biasa mah neludang na sidia ka amanginang dungi tiki na malaw mulak biasa maing dung marlas ni roha marulupuluk makan enak Roma katamui di hawa ka amanginang Roma katamui ya udahlah kayaknya sudah puas ini pesta kita ini. Kita pulang aja lah, kayaknya sudah pas waktunya ini, kemalaman kita nanti. Nggak las rohata, nggak sudah kita bersuka cita. Tetapi ada sepertinya dari tadi ada yang hilang, ada sesuatu yang kurang di pesta tahun nina tutuan rumah. Kita belum melihat di mana bayi yang kita rayakan itu. Di mana bayi yang kita rayakan itu? Lalu ibu yang punya bayi berkata, loh, Inang belum melihat bayinya, belum. Oh, tadi bayi itu sengaja saya buat di balik pintu masuk. Padahal yang di pintu masuk tadi adalah keranjang dan sudah penuh dengan hadiah dan kado-kado Natal dan pernik-pernik Natal yang dibawa oleh saudara-saudara yang bersuka cita itu. Tiba-tiba menangislah yang punya rumah karena keranjang itu adalah tempat anaknya. Lalu berubahlah sukacita, tiba-tiba yang sukacita, riang gembira berubah menjadi tangis karena bayi itu sudah is dead, sudah mati, ditimpa oleh kado, hadiah Natal. Aleni amang tiok majolo adoram. Menguludupe poso-posoi di honuai. Manang nong mate do idodoni perayaan Natali. Apa yang tinggal? Jangan-jangan ketika Natal berlangsung yang tinggal hanya sampah yang tinggal di gereja itu bertaburan. Jangan-jangan hanya rasa capek yang tinggal sehingga Natal kedua ini kurang berarti. Jangan-jangan yang tinggal adalah utang. Demi memoles rumah, demi memoles kantor, demi pekarangan supaya indah untuk gemerlap dan lain sebagainya. Bahkan mungkin dalam kepanitiaan tidak sedikit juga Natal menjadi momen-momen untuk bertengkar. Aidak kasih ya ing, ay hula lomo-lomo ni do. Sihai tangioni ba song kitua, sihai tangioni ba song bedahara. Sehingga Natal mengisahkan dendam di hati kita. Itu bisa terjadi amangnya. Aladido di hawa kadongan saha porsiaon di Natal parhubason nama ceargado pesta padua holo sasitongna. Dia mai manikir madulu tu bagasa rohatta asa saya toktong mangulu poso-posoi marsidodang di bagasan roha dohot ati-atieta. Itu nang dohonon dari son. Neng manikir, neng madulu tu bagasa roham, rohaku doh rohat daganuk, asa tong poso-posoi mangulu. Hidup pesta padua honon khusus doi menghayati, khusus doi manggorga rohatta asa son epistel nakin Johannes sada asopronomi, gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tongata.
Agar firman itu menjadi karakter di dalam hati sanubari yang paling dalam, di dalam hati kita masing-masing. Itu yang dokona keamanginan, maringan, berdomisili, hot di bagasan rohatta sanubari yang paling mendalam, menjadi firman itu menjadi karakter. Lau sima jauh-jauh lang tuhita di Natal na padua no di hawa kadongon na mestahun Natal dada hola marnidai Yesus Kristus na tubui songon buhi ni poso-poso. Alai di pesta na padua honon ikko berengot taru Jesusi songon raja. Ikko berengot taru Jesusi songon raja hobar tu temani Natal tahun Jehovah do raja. Dia sapuli dok nakin pabawa hamuma di tonga-tonga di perbegu Jehovah do raja. Mabayirap yang waka amanginang di bagasan akapadalan di ngoluta. Dan apalah binoto di badalanan ni akka para saurata di hurian itu hatta bodo halak hola ditikin Natal muluk boy di dan arung nasala di si alamuk di bagasa pamerengan na pangalapation na poso-poso ro be Jesusi ala di bote mana la poso-poso ro be Jesusi dia merasa dia belum dewasa ala yang bodihi taradang apaladongi ala bulu adong mubama. Asa memang Natali dang hola bulan Desember ikut terus dari tubuh seorang di bagasan rohat taganuk. Itu namar Natal. Kemungkinan boy dia kaamang hona tuhita. Saya teripu dope poso-poso na tinggal dilapin di popoi Yesus hapidao. Nunga seorang, nunga dewasa ibana, nunga di bagasan akapakirimon Yesus di tonga-tonga ningguluta. Jehovah do raja. Dia bukan lagi sebagai bayi yang mungil yang tinggal di lampin dangbe. Dada holan tabona songon na mangabing madideng-dideng poso-poso na lucu na geok-geok na dicubit-cubit ibana. Tapi Natal yang kedua ini hawa kadang amanginang. Tuhan itu adalah raja. Ido benaro orang majus marsobba tu Bethlehem. Akka perhabistaran, akka nabisuk, marsobba tu poso-posoi. Songon raja na tubuh tu hasianganon. Itu amanginang. Mereka membawa mur, harta yang berharga pada saat itu. Raja Nasorangi, raja damai, raja Hadamion. Asa sudihi tak diparetta dame nasian tuhatai. Karena di bagas seperti kenona keamanginang, sekarang ini sudah terlalu banyak jurumudi di dalam perjalanan kehidupan kita. Nang tu dia kita, kalau tinggal maklik, nang tu dia, nang tu Karawaci, manang tu Legok, manang tu Bethlehem, manang tu Judea, manang tu Jerusalem, manang tu Ik Eprata, manang tu Ik Nasaret, manang lebih jauh sani, burung arong jurumudita, tinggal pesan Grab. Dan itu sekarang ini banyak menjabur keamanginang. Untuk lowongan jurtulpe, juru tulis, gudang duwangi. Bahkan pada akhir-akhir ini memang banyak juga jurkam bertebaran di mana-mana sebagai juru kampanye. Ya. Tetapi juru damai tetap kurang, gitu kan? Tetap kurang amanginang. Dibutuhkan di keluarga kita, tetangga kita, di hati kita. Selalu dibutuhkan sampai kapanpun. Hopartusido jauh-jauh ni pasal Mesia Pulonon di hamba keamanginang. Ede honot tama ede na baru di Jehovah. Itu nakin na perjulido. Mau lihat puji Tuhan manakin namang di pesta Natal tau perhubason. Boleh songon nagyok pakai lata. Gawi songon nama kelisubu kita. Alai semangat ni bunga pare di nakin mata berengate. Ya, agape. Letare nak kita lumbu pindah sidate. Aka na tua-tua ta kulo tumpe songon na porota sipate lagui ala semangat na berekam. Ate. Tolpus do lagui ka dangan ngaso sahat. Sahat do. Semangat na mana kita berengau pi luar biasa lo honate. Nai paksa ho penitia matai paksa siturus matai pandita do keparkalado ikorok kapungan koron. Awalate mah.
Ibo to tuhat tau dei satolak ni gogot ta ikut de honot tadu ede. Manang songol dia penakin warna ni manang songol dia pe rupani panarek ni toni alai semangat tai tetap nangkop tu bijak. Itu yang luar biasa keaman. Ede hono hamu ma edine baru di Jehovah, edine baruon nang terutama otaringo tu solmisasi yang tepat tidak. Dang na baru dikarang oleh komponis boleh dokon edine baru daun. Alai boleh dokon edine baru taringo tu sudi nabi nain ni Jehovah tu hita edde honok kumai idu na dokonak kaamangina. Idu asa adong sadaina holasare do edena seorang ibana tu portibion satu matua holasare do edena holasare do edena dia dehon ibana terus ibaru jala terus adong makna na baru bulu dia dehon ibanai ala boha ala setiap dia dehon ibadai selalu dihayati setiap saat setiap waktu, terlebih ketika dia mengalami pergumulan yang hebat di tengah-tengah keluarganya. Ima edine baru. Edine baru. Soal aka, nata bigi dia kajamita ni parjamita te. Puji Tuhan di huriat tamunan indaun ngahira ris sudi menjakuna kapertaniangan. Dalam baca tutupi. Ala ibu itu masa di tengah-tengah ni kepada keluarga. Ala amatai jarang dijabu. Si hol rohani ingat tai ikor ina amatai kondisi jale ko betangiang kan itu. Las rohani natai rupani. Ala si hol ni rohani ko rapak terbereng ni nator berengan di donga sahuriana amatai dijabui. Ro ina temadok amanisan udang ikor disodoh udah. Lasrohaku pokoknya ahna pengidong roham lehonok pokoknya som ngoli pertanyaan Roma sudi aka pertanyaan Roma itu aka pendita situa wik alai inatai nang apalah habere ngabe alang nga matai ngator dang alung pintu keluar manang tudi mana law alai Roma situa wik amang anu tu perja udah bertanya kamu akhirnya ingat di ngamat tahun tong bah ibering ngamat inatai dang disi ya tu dia nya tahun nang law nerohana dang apa lebering mana hapena terlau itu tuabirang itu tiba ma betang yang dihama ka amangina tuang yang perjabu kan itu noang saya ngotok tu perjabu ala dia ka kuriana asing ala soalnya ka situasinya gabe itu situa wiki do betang yang daripada super tangiang gabe itu situa di dabugon ede tangiang ala ngod daw atau mata he saya bereng ingat tai dangong disi atau mertangi yang mahita inna Goto hamu nak amangin ang hatang yang metawon badias roakon sasada u Jesus dong aku toktong kain do dah nuk songoni mekel lo sudi jolmai manangdang mekel arung na mekel subi bakal doho situ do pandita ibe mekel asa songoni tamuni homar panika ujuga troido ingat amat tabarjawi masa mekel hamu akan medohi tadi jolon tu hasudi Aidang itu kosde. Nah, romo sek padita idok te kosde tahe. Ini na toropi ma dohot. Nang dohot tadi siapa ka amangina. Jodohi tadi batasi kemampuan talaho madok memuji pasangan perdebata abe sasitongna. Unang alani kiadaani mabaiki tagabe terpuruk dabai dak tadok madok mauliate tu debata. Ini hati-hati amangina. Mau lihat puji-puji matarok tu debata di tiki pesta Natal ni sekolah minggui. Biar kamu polosnya kayak anak kota ya deh. Biar kamu polosnya anak kota ya. Rona sih dia tujuh lo. Pernah enggak kau lihat bapak mama berantem? Pernah. Ale malu dulu nasi dia menutupi. Dang idok kok katanya, ya begitulah mang. Mana ya? Inna. Malu dulu nasi dia. Ibering nasi dia do. Songol dia do bapak naumak na dijabu. Hapinian tang martok terhebat kita alai berin nasida ini bapak mama saya ini kurang akur. Ulu tapado butuh jami tahun berarti dang dope maret di baru perjawi di bering akan ekona gabe di hati dak koma bapak saya itu pemarah
Bapak mama saya itu pernah, bapak saya itu minjem duit bapak mamaku, karena itu berantem mereka tidak dikasih balik. Nah, HP itu ribotu nasida, HP sisa ada dompet do nasida kan. Nah, ini menjadi bahagian daripada etine baru aka amanginang. Asa sama CR gadu kepolosan tidak ada lagi. Kepolosan ini tak bereng ka amang, kejujuran ini yang bereng otak, bukan masalahnya. Jujur nasida mangedehon edine baru nakin bayi ta asa maredine baru di tengah-tengah di bagasta marhiti akka na masa di tengah-tengah ni huria nang di tengah-tengah ni keluarga ta. Yesus do nagabe rajata di Portibion menunggu lihita do kaamanginang bahwa dunia ini bukan tanpa arah, bahwa dunia ini bukan tanpa perintah, tapi Tuhanlah menjadi raja memerintah dunia yang kita huni ini amanginang. Tidak ada sejarah di dunia ini yang tidak tahu Raja Nabuloni ima Jesusi. Satu sadadion ibu Tuhan hatta do kana masa di Portibion. Sotung lupa kita na warun mai. Sotung rohot kita madok lupa nasi boto Tuhan ini do kana masa onwai. Nasi boto Tuhan ini doang na masa na kopiton ina hita no juluikan. Ibu to do atung terbu isile sai homban waingon. Karena do itu kita pertanyaan na songoni. Bila kita merasa dunia ini berjalan menuju kekecewaan, kehancuran, alai sasitong na debatado nagabe kompas nasa sejarah di sado Portibion na kaamanginang. Bere kamu ka raja nang di Portibion. Songol dia pehebat na di Portibion raja, tonggo moding, tonggo modas, tonggo marujung ngolu. Bahkan ingot tamu do petik kita alani morana do aka na do gudang di bana. Tikitede pardiri na hinan sampai di baru tahe di Hermina Holy, sampai diawetkan ya, diawetkan bodoh selama-lamanya, gabe asing doka jadina ujung ngaba, itanu pun menandang, tadok maju rupani salah satu contoh. Artinya raja dari Portibion diawetkan pe manang songo dia be semua akan berlalu. Alayo anggo raja tanah sasadau Yesus nasorangi dia hidup untuk selama-lamanya. Amin. Ikon hapor syaut tadi. Boleh mangoldu habe ibana raja si parmonangi, raja hadamioni. Berarti sasitong na dangadong biau biahaton. Dangadong be sasitong diau raja rasa biar mengedupi akana masa telumui buladong akaparu kilo menang akaparsahiton. Ada sipatar hitang ganggu aka amangina. Di sob mahitan waing di gorga turpukon. Naing tadaut tadi bata nagabe raja di sadok Portibion. Ido sadedok di Psalm 10 sia belu tajah dia 2 1 ayat 4. Sudena tinokpa di Portibion marsoba dada holak kita marsoba tu de bata Jahoba. Ido nakini bagasan ayat na parpurita dok. Marulupuluk makaladang rodi nasa isina marulupuluk marisi sudi akka haudo toba. Semua yang bernapas memuji Tuhan. Hebat doa mangina. Sudi do HP marulupuluk marasak pega lubangi dina aka dekurte ka amangina. Di som mata bereng aka amangina merhite pesalmenon nang digurahon jala di pengot tita asa tahatidakkon nian hinauli hinabalgani waso ni Jahoba terlumu bituliat Portibio didok nakin pabu-abu ama hinauli keluar biasa ani debata di tong-tong ani padalan ningulu jala itu nang takasa ka amanginang nang di pesta Natal tanah padua honon di Natal perhubason dohonok kuda ka amang di penghujung ni tahun tu kita odok niani di Natal perhubas tahun naliwat alay dulak ko ba songon na mga saboto kutotodwe asam pejet na duar na salpo kukutik manuayang satu bakasatikyon iko pabuabuhunot na do barita ni HKWP bunang indaon akanawi na denggan amin unak tababobo rupani amang ang guhami daba di HKWP bunang inda ay maputar pungan nami daba amar bulok-bulok do ay sonyatu sedeba perdito sonyatu sedeba kakitu para taon ay mardunga do songonon ay sonyatu sedeba akatim musikon songonyatu sedeba akapunganon mulai malam ini kita stop pawabaw na kana songoni bulu tunganong pe
Alai pabuah-buah marupani anggo kami HKBP bonang indah luar biasa. Amin. Gabi jamita mai. Ido, gabi jamita dui. Dan gabi manihai, dan gabi mamuteni. Aina punitemi ho sadiri dei. Boleh ho kosongoni, berarti ho besongoni doho. Secara tidak langsung. Alani takut tapi mak akan langsungnya kamang. Pabuah-buah hinauli ni di Batama hita. Pabuah-buah terkuras do tenaga di bagasat tahun di hamak kaamanginang terkuras. Au pirupani ale tangyang madalan na tahyak karuas na burjon. Baru pe mabuan gedung sekolah minggu terkurasi koleono 2 juta di bagasat 2 tahun. Marpesta gutido do pe pato 400.000. Baru sakti dope do akalan nasin dope tunatal marbaju tahun baru. Dang dope kendaraan masuk iba tol tu tol ujungnya tol gabe sona tu sabe opa guda kuma biayaon bodoh hitam ando sondi hamak kaamangina alani do nang berengota begitu luar biasanya Tuhan memberkati huriana memberkati hamu kaamang terpatu pasalubuna obi gudang du martangi yang tu de mata manangnya kok kamu mamereng duk-duknya kasih tahu noni si pataka amanginang bolu hudok musik pa 2 hari hono dia ke jamita. Walaupun kita melihat jemaat kita banyak yang tersenyum. Ternyata banyak gereja-gereja, ternyata banyak bisa dihitung dengan jari paruh kilo 2 tahun yang sangat-sangat miris. Yang saya katakan ada 7 keluarga yang diambang kehancuran perceraian, tapi puji Tuhan 5 sudah terselamatkan. Tangi boto hamui. Penti terang boto sai. Jalai dang kadang na boto sai marang isi ang usupat ditai dohot debatana puna sahuriyai. Dang muki pawaw ni daw naksama dohoto ni. Alai pawaw ku matu debata alu-alu honok ku matu debata tuha bereng ruas mon. Belum lagi yang lain amanginang. Belum lagi yang sampai kepada yang narkoba do akana asing. Boto hamono ni along tong 5 keluarga. Bah. Ido HP inomuna do dang di boto hamu nai. Kemungkinan dangi boto hamu, dang nasobo di boto hamu. Alanak sidudo rohau, lak Tuhan yau. Alani do di hamu ka amanginang. Sude ne ku pabau tatu di mata. Tuk sekretar suri pe babahoni, tak babau kui. Ai labulu ding. Pawakan noni tubungan namon, sona namotan hata kan? Nah, bodoh dongan di pedite satu kunai, kalau nacik rohani be pedite terus sarro benoni, sonong namotan di burtibion. Yakin mahamu, nilabung mibe, mesti percaya hotu siko. Itu kan? Itu. Dongan sapo dong mami na rokko ni, suami istri, holas songodian na pawawan na do. Ini itulah dah. Enggak tahu lah ini, bapak sian udang ini. Enggak beres ini na. HP nggak beresin, nah HP nama dokoli bisa beres kali dong, di situ. Yang noh kursi, pabu-pabu ama, anggo mata jabuk koda ba ida luar biasa doon. Modong, toy ma asal mamangulu, ba pokoknya bolu maruk koribana, ima tutu. Manang gua pala bolu maruk berarti bangulu lebih mana? Ina maina rasa. Syukuri mai. Bolu sempat ukor redang be marukor, habis wah. Ngaluas ngalawi mana ada horomu mengandung manang nang mengandung tong horomu ago tahe na burjoni na happy juga di kok tikini nung ngoding burju ayo mai tahu kok metokan itu selesai do sudi bolu nung maruju ngulu kan selesai no sudi tapan to painol duri pinaroi isugu-sugutan makatai no sudi ai foto holo kidan namo dingon go amang sotar boto-boto do. Nang burjudo Tuhan itu sodoba sa sitong na dia ke dayon nya museng. HP nama dokoni bisa binoto songo dia imana mangulu kan? Disema. Ai lomo-lomo ni jol mar bulu ngamodik kita kan? Lomo-lomo na mani pagi hatai, lomo-lomo na makatai. Nasi bikin namo dingi do rupani. Ai bagudak-guduk kata bah, ai hobe sok tikos nasi na namo dingi do. Naneng udah kondisi berita pawawo mahina ulina ada yang gadu bah hati kini pinjam dulu 100 iloni do hepe 100 tuh hapi ngamuk dingin mana dah bah sobo tu betu di linokon dalam klinok tu nama belui
Dan mungkin dohono ku 1 juta habis 500 ah. Nah, di sini. Pabuah-buah mahinauli di dongami asa buah lam terpasu-pasu mah. Yakin mah. Tertular doa virus na dengannya keamang. Mulu di bagasan nama situ pahak kita kamang di tengah-tengah di Huriau. Ya. Dina para ahli dan tertelusuri kita dan sanggup kita memverifikasi sungguh dia portibio bidang na di toppa di bata. Ya. Di dok 100 miliar galaksi na adong sepanjang sejagat raya na kaamanginang. Tak terbayang kita kamang, tak terbayang kita ini mulai dok kondungan 100 miliar. Ya. Alain yang dohonon na lisi nang digorau di tak kaamang. Tabaritahu mahinabal gahinaulini. Aladang boy proses otak tahu naki taringo tu sejagat raya manang dira ujung di Portibion. Songo dia bidang na ditok pada bata Portibion. Alai harita natal di bagasat tikom mandok. Hinabalkan ni huaso ni bata tanmo bitulia Portibion. Hati gorado hasatiaw ni Jehovah nang takas idom. Jala kahalak na manada hati goran hasatiaw ni bata ido kahalak na mampu mangedehon edinebar. Buludang tong nga makai lagu lama edehon. Dang adong penghayatan. Dang adong dirimang-rimangi songon akka inanakin seorang mana tu Portibion. Kula sada do edena sahatu na matua. Ala buah ede selalu dia bawakan dinikmati apalagi dalam perjalanan kehidupannya. Alanya keamangin dang tergantung tu garejo. Dang tergantung tu libur hitam ames tahun hadutu bunitu hatai. Ya. Permahan na tapes tahun na budari na tuari ditadik ko do satokin ulaw ni permahan. Ditadik ko do ulaw ni satokin. Borhak di bana tumopot Yesus poso-posoi diudu tu museng tu panggagatani diulah doa ka ulaw na kaamanginang alaidang permahan holam mangaluli ngolungoli mana kaamanginang dohot pacari ya be ibana alaidung jupang permahani dohot Yesus poso-posoi ulaw na tong do permahan alai di bagasan ulaw na kaamanginang nunga marpanidangi ibana di ulaw na. Itu yang luar biasa kaamanginang. Hot di bana permahan, alai diulaw na ya kaamanginang nunga marpanidangion permahani diulaw na songon permahan. Songon na kita kaamanginang aka perhubas unan beso. Sudah do kita perhubas. So tung larong hamuna hola padita do aka dongan perhalado situ na perhubas daw. Ido unik na di HKBP anong do perhubas pertohonan tahbisan do non pertohonan tahbisan. Asa sudi do hita habe parhuwas sa kaamanginang. Asa sudi. Alani di hamwa kaamanginang do gorganang dohonok ku di baga sa tikyon. Buri. Boleh songo padita hami agak tajom mandokoni. Buri ko di jami tobah sa hatokwi asa sudi hita marbinigi. Pasong suku dia mata amang Pak Alek Robert Tabunan. Na sidung Natali kita. Ala BH, ala satu Natal altar tokan tanggal 24 Apen sasetong na kanong nga botar hiya sa sitong naon. Nga botar hiyan. Ala songuni mana masay. Au kupasi po sa sitong nay. Takpola konsentrasi hon ba na botar mana biru na belaw ko tahon ni Tuhan lo mesi pokokna sukacita maurangi menikmati altare na rohaku. Alai tongdo di akadongan manggati maun open wine na darurat do studio dang kodo piaslina alai ngana botar imajo tiki apen na paupaton adung do risol lambang hira jangkar kan do nasanggo son nuai alai tabereng mai jangkar ro makta amang tabunan amang sasitong na itu lambang apa mungkin pas hujan mitahun ini ngapala pas nasida mungkin di minggu siang. Ya, jadi itu lambang yang dipakai oleh Mesir kuno amang. Lambang teologi ya di. Nah memang itu sau bagaimana kapal berabu itu harus sampai tangkar itu menerkam tu dasar laut sehingga dia tidak bisa digoyahkan. Jadi itu lambang di masa-masa Apen jangkar itu. Sau bagaimana mendaratkan
iman kita sampai kepada dasar Yesus Kristus. Dan apalah sudah itu tuh, bulu haga BP kan, dah oleh selit mengop selit pison, selit meso, selit museng pison. Tasongon itu haga BP. Alai kita mau melihat ternyata iman kita itu juga harus seperti jangkar yang memang langsung merekam bagaimana kita sampai ke dasarnya, ke iman kita kepada Yesus si paluan yang seorangnya keamangina. Nang berengot tasanya keamangina, sudino ni nang mengguga partodiota di tonga-tonga ni huriana HKBP bonang indaon asa sudi akka ulau tope nang dohonokku na paduahon nakima na parjuna paduahon song padita hami padita muna na mangarahon huriaon lam tudengkan ya moliate ba natal parhubaso di somana dohonokku opas na parpudira dohonokku. Puji Tuhan kita sudah mendesain bagaimana ibadah-ibadah kita ini. Alaidang pakumati noni. Bulo huriah hagabipin wang ngadong nama badi agenda na perpudion bahwa kur hanya dua. Sebelum tikting dan sudah tikting. Asa fokus. Dohonon nali. Ala kadang buki banok ta songoni. Ala warnat ta nang apala songoni. Tak pola. Baru akakuri mangula marpanidangion pawawaon hinauli ni gabi jamita ma itu nama ngedehon dohot nama bikisa itu asa tapuka dok paragenda pe bigi hamuma tapuji matu hatta marhide pungan kur letare Sion kantate Debora para Kamis Rena kalina do cek kamu ke gereja-gereja na asing ngayang madok kesongoni buladong puji Tuhan ala buha jodoh hita madok pabuahon tabigi ma punguan kur amasion. Tabigi do babuli bigi ho malangdang. Pula ho tu luar ho, babigi luar. Tetapi mari kita puji Tuhan berarti ikut kau di situ memuji. Makanya jangan main-main. Bolu maret de dong ngamu tangihon. Unang luar, unang laut tu luar ho, perhuas do, perjamita do. Apalagi merjamita padite merjamita musik situai. Habenya dang nesengaja ho itu sangat menyakitkan. Habenya dang naga songoni, tetapi bahagian daripada penyataan kita. Namang yud di hawa kaamanginang dohono kudo son natal parhubason las paingotok kita deh. Ini juga kita semulai desain. Bagaimana pemain musik, pemain song leader sebagai pelayan tidak diizinkan turun naik. Lagunya kapungan ini do adong turun naik, adi do? Do baju-baju na boy turun naik. Alai anggo di ibadah kamang ikom marhatomongan do ade. Do honok kudoon. Nama lapatan dang holakko jol manabui di sini. Kasih kesempatan sama lain. Regenerasi gereja ini sangat minimal kainang. Ini harus kita wujudkan tahun 2024. Kita akan mendesain gereja kita ini bagaimana semua berperan. Iko sudah terlibat keamanginan. Unak ko parorgan, ho manguluhon kor, ho manguluhon tikting, ho mangulung marageda, daktik kosi. Marbagi marsagi ulau do dengan akama idu perhubas. Idu sang idok, bola dong ipang idok kapar pesta, ulang dok toba. Tu sih adalah peramu raja perhubas. Ano sotung digari yang anu nau, sotung gebero hata tuau, tu raja perhubas solau. Ini juga harus kita desain amanginang. Sotung lias roh hatta bulu songo belgani gari jaun, gabi marlomo-lomo ita, dao, memang tang marlomo-lomo kamu, alai songo ni do. Au songo padi tadang lomoro haku gaor, au songo padi tadang lomoro haku mahasa sa umasesok, alai bolu tung ro padi ta salenai, manang gabe padi ta hutagaor ro pali seratiki. Alin naruh aku bolong upuk ka ulau nadenggan pojungot tadi denggan. Akka buah-buah haulio do ka amangina. Naeng parpoti marede ho hotto di si parpoti marede. Unang jadi perhatian umat. Jangan menjadi kau mencuri kemuliaan Tuhan. Pahudul di sini. Tangi terlaho tu Iterlahu tu kori gabi gaor kuri marang gabi sohasea kuri, tidak mungkin. Roh Tuhan ada pada kur itu semua. Ate.
Hidup serta palo saka amanginang, kur amasionon tetap ada di kantate. Asa tatugu-tugu du amasionon. Boleh tumpi akan elensia akan tua-tua tenatorasta itu harus kita pupuk. Tapi memang seleksi alam hatanya sih dia seleksi alam. Memang ikut tugu-tugu tadu amasionon. Itu seorang lahir do amasionon ama kantate tanah doa daripada bapak-bapaknya dan tua-tuana. Ini harus kita dukung. Dari donai. Di soma manginang ulau tai. Nang mersangap di bata di tonga-tonga ni ulau ni. Dang gabi au mersangap. Dang gabi au pusat perhatian. Dang gabi au nak terbereng. Tetapi biarlah dia menjadi besar, saya menjadi kecil. Hidup. Unang gabi terbalik. Nang mau gai belga, di mana gai met? Ah masalah. Jalan hidup akan perhubas di hamu ka amanginang. Jalan di sini nang tapauni, akka udah tahun. Saya pamuji waktu di Batak mulatado di mana jauh bando raja. Raja itu harus kita permuliakan. Raja itu harus kita pusatkan sebagai pusat dari peribadatan kita. Asa tak kasih di hawa kaamanginang songol dinamulak peparmahani. Dipuji-puji nasida jala dipasangat do debata mulak tu ulaun nai. Di tradisi Lutheran kaamang di pesta na parjolo. Saya dibayad duing majalo hasesani dusa dohot ngurune baru ido satapatu pa ulaun na badia. Jadi di pesta na paruahon sa sitong na di tradisi Lutheran jojo de majako danak tu padidion na badia. Di pesta padua jojo de aledak pula tapatupai. Ujung ga tapatuma pesta parhubas asa boiter ripahi tasongon di bagasan Borngino. Amanginang syari nang dohonot tanak kidisi sudah hita parhubas ini bata. Mari. Molo songon na tajom pakilalamu majalo jamitai bati honado. Bati bolo honado tu hoi muga mau. Ala buha ipakile batado sudi hita gabe naposona. Dipakile batado sudi hita marhubas. Di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni sarekakmu, di tonga-tonga ni kantormu, di tonga-tonga ni keluargamu, sudi do marlaku amangina. Dan kalau kita madok rupani kan au kepala rumah tangga di son. Au nu macari alani hamu sip sude. Tang bodoh ono tasoni. Ujung aroma dan lagi au pe. Papa juga jangan main-main. Mama juga. Saya juga tidak mau minta saya lahirkan di keluarga yang berantakan yang begini. Saya juga tidak minta kepada Tuhan saya dilahirkan di keluarga yang miskin ini. Bodoh oni akai na kote somoni. Kan dak kita tadok kita ikut lahir kita di keluarga yang hebat atau bagaimana rakyat. Ujung nggak boleh sudi do kita madok songoni atau ngatakan keluarga. Ina pe madok songoni sipa musudi. Alana au do malo kamu mangat tulu hali sapi betel ya kamu bi mangan lisol. So rasuk kamu indah museng. Ujung apa? Boy memai sudi kan? Gabi memai sudi. Memai mentok sudi kan? Amat tai pe songni mangamuk. Ina tai pe bakada denagi pe madok nakin. Au pidang takku itu na lahir di keluarga ulina. Ujungnya memai sudi. Ujungnya berantakan. Alabuha rajai taktik kosbe. Kepala rumah tanggai taktik kosbe tanggung jawab masong perhubas nama buan hadamion lasni roha satu akadiki na bangiot. Amin. Jadi soal lima keamangin angate. Tahun depan Natal ini semakin luar biasa. Mau lihat mari haroromuna keamangina. Di pungan kur dah sangat luar biasa naki. Betul bigio kamu puji-pujian ibi gitu hat tadi. Ya. Terus orang mata siahan naki mata mian ala kred di mana kita itu semangat di mana madok ade. Ate nak kita emang mana man jusalin dai. Ya. Mika 5 ayat sada. Rapatnya kita madok 1 2 3 ya. Ah mana kinai teh? Aku bisa foto. Wa multimedia. Isorot tamu do kino? Songoni ma cucut tamu. Horan na mekel, horan na garro ha munisia, lai momen na nang tamu.
buat tamu jo. So ini dua lahon. Olu ni tampil lahon son ayat marpilitan. Itu kan? Ido on. Bawa-bawa jadi ala hoppe. Satu letter juga itu khotbah. Kan itu nang kakai nang. Jora mahamu. Unang marjami tayo sa pusi pamung. Terganggu loh. Perhowas dan boy main-main. Saudara Aldo sudah melaporkan itu. Banyak kalian di situ main-main HP, sehingga apa yang di sini tidak terkontrol. Itu kan? Atong surat tahu masalahnya mak kata. Itu nang dongok. Abe? Baju mang. Ngalu babe kan? Jangan boleh mama. Tu buka mah HP dak pula biai. Asai sorok jo. Alana mau menon tak biaya masalion. Borkasa portibon boy berengoni parhalado. Bero tong ke borhat di sana. Sudah itu yang borhat. Alai marantri. Abe, sudah? Bisuk jetong, iba balga? Jom. Jongcok mamang jetong. Iya, jahamang ma. Iya, ngali ba mi kasaboy to streaming sa dok pertibion. Mika 5 ayat sada. Alai yang goho Bethlehem Efrata mamet hudohonian anggo pola jujuron diaka huta nama ribu-ribu di Juda. Hape sian horo harorani nagabe panggogomi di Israel. Jala akka harorani akka nahinan sian akka narobi saleleng ni leleng na. Amin. Sini main sama doa amin. Amin. Jadi amang siahan masuk mahamu tupungan lansia manang korsiona teh. Idot tong labay kemerlapatan do jami taon harau kamu makadong amuna asalam taba bilangan ni Qur'an masion. Idot to. Alana bulu tu ama kantate bodo tong alai idon nor regenerasi ni amasion. Dohot lansia. Tatang yakum ma. Tu tahun depan lansia juga akan kita bangun. Bagaimana akan itu tope malas ni roha di tonga-tonga ni perdalanan ni Pakubasyota. Tuhatta mama masuk Pakubasyota di bagasan tahunon. Dohot nama lakka itu tahun 2024. Di tonga-tonga ni sudi keterbatasata. Amin. Martang yang maita. Puji-pujian hasangapon hamuliau ma Tuhan. Upasahat kami apala di pesta Natal nabalga na padua honon. Di pesta Natalon syurga kami sudi Tuhan akka perhubas daung pinarar bu Tuhan makkubasiho na selaon asa gorga may Tuhan turoha tu pikiran nang tuate-ate nami asa ala perhubas tu kami Tuhan kupartod diho kami maakka ulaw nami asa unang gabi rabbasese asa unang asal memuji pasangan pokok kami Tuhan. Ima edene baru di kami di bagasan Natalon. Asa huparto di kami Tuhan akka pakubasyon nami ito nga ni sudi akka perdalanan nami. Pasu-pasu ma Tuhan sudi akka punguan kurnaro di bagasan tikyo. Naung patubikiyon akka ede puji-pujian. Doa aka pungan kur Tuhan na pala subuh di bagasa borong inona lah kurang aka persiapan nasida. Buema itu aka tik na bangi hutong marpanidangi. Pawawa on hinauli hinabalga hinasokal mo oleh Tuhan di tonga-tonga di panggumiton di huriaon. Pasu pangasuma Tuhan aka parhalado naong pinararmu. Makubasi sudi aka wik. Mamukas yan wik Jerusalem. Judea Nasaret, Bethlehem, sahat tuluat Efrata. Nunga dipukaho Tuhan kaulau nauli di huriamon. Posrohanami paujungomu di Tuhan. Di bagasan ulupulup las ni roha. Asa sudema Tuhan ruas ni huriamo pabo-abo hinauli. Hinadenggan, palulupulupon, pasu-pasum na pinasahat mutu nasida. Unang matuhan nasida. Unang magudak kami Tuhan manihai akka pangulan di huria.
Unang magudak kami Tuhan makatahatai dengan nami. Naso apala perlu, naso marlapatan. Alay gudang abma Tuhan kami manangyakon, paingoton, manungguli, ati beha lupa diaka ulaon na. Songoni manang ditonga-tonga ni akka, huria na meti ditonga ni bagas nami gano. Asa sudi mahami Tuhan akka ama doho ina masih paingotan, masih palilungan, masih tangyangan paingoton akka enakon. Mulo tung adong akka enakon nami Tuhan, namaol huatur kami, namaol Tuhan muba. Alay pos dorohanami, alaga jang lupe pasahatom wakka umur. Doa ka pasu-pasu minamu badupi. Mulu saya terus dohami Tuhan manangyakon. Aken nakon nami. Asarap dongan nami noni rak memuji pasangan pokok. Tuhoma Tuhan upasangat kami nangaka ruas ni huriamon. Naron waeng di bulan Desember terlumubi kay nakomu Tuhan. Narosien akka perkuliahan nama dapoton akka natorasna. Di sihol ni rohana sida Tuhan. Boy rapat di bagasan Desemberon. Lahu marnatal, martau baru di persirangan di tahun ini. Ala nima Tuhan. Terlumu biak kena kon nami na mangula di seksi musik. Hudang do Tuhan ruas di huriamo. Terlumu biak kena kon di parhaladum. Na martalenta di bagasar akka mamalu akka uning-uningan. Pasu-pasu ma Tuhan nasida. Namulak nasida nuaing tuhuriaon. Pakyomu mamuji doh pasanga pokok. Soalnya akape mandulago oleh Tuhan, saya terus mamarsaringar gabe suara pamuji odinasina, natapi di boto horo Tuhan. Otak media tolak nina sida laho mangalugahon ede, alai merlapatan mai. Nanikuhan itu dim to di parbadiai. Soalnya Tuhan terlumobi napasyarhon, na menyebarkan firman berhite multimedia. Multimedia upe Tuhan jo do lalap dia kau dauna jo do nasi dia apala gomos di tio akau laula na boy gabe dang jamita na mangulu tuaka nama beki terlumuwi nama merek alani ma Tuhan marhite natal parhubason pasu-pasu makai nakon nami boy di Tuhan dang apala di pos gomos nasi dia mangulak kau dauna ala mangulu di haposoon na. Alay mulu tumpe mangulu di bagasan haposoon na. Tol di mima Tuhan namian. Asa diraduti sa denggan-denggan na kaulaw ni. Ala jamita do na ni jamita hon na siya. Marhiti akka talenta kaulaw na pinasaha mi. Tuak kay nakon namion. Songoni ng akka. Akka ama nami, ina nami. Di seksi do akka dewan. Na mga raduti sa mulay mabuka sa dewan ko inonia. Marturia. Terlumobi diakunia nagudang badulu akan marsahit nadangol do akan marsahit manahon ali Tuhan pasu-pasu maka na tua-tua namin naro dohot nasoron wain di bagasan pesta nabuluron terlumobi akka na mamuka huriaon di sordo pinasida Tuhan di lokoro pehosa hanguluan tumacelas dorohanami Tuhan melutung roh nasida tu bagas coroon, melutung holak kudul penasida Tuhan, huberek kami buhim di buhi nasida, mangalehon akas semangat, mangalehon pangnuturion, mangalehon saluhut, huriaon lam tudengganna, gabe tersar barita ni bonang indaon, marhiti akahaulion ni akana tua-tuana. Pasu-pasu ma Tuhan terlumui parhalado para tahun. Na nuluhon niya mata situa hutang kaul. Rabdo akka pangalabungina. Natutong seradot. Laho pature-turehon arta ni huriaon. Arta na bergerak doho na so bergerak. Wasrohanami Tuhan. Artam dohami saluhutna. Ala artab dohami Tuhan mangulu mahami song parmahani. Tetap dohami gabi parmahan. Mulak dohami makubasa kaulaw nami sanut. Alay marpanidangium mahami. Dia ka ulaw nami ganop. Manang dia pe akka ulaw na pinasaan. Pinuji maho Tuhan. Di bagasan udu doho seret ni roha hami. Martangiang tuadupam. Amin. Urian itu hata di pesta Natal ta na padua honon.
tapasa mapeliata di bagasan las ni roha tikina marede hita sebuknya di nomor 56 saya Roma Hamuna. Dehoma ayatna mangihut. Hamuna suruhan puji majau barabku sunira wartuai salam di Tuhan di mata di surga sembah maiban sembah maiban sembah maiban raja. Koma pelian na tapapungot adupan di bata martang yang mahita adi di bata manami na di banu wagijang ulu harorwan ni saluhu silolehon na dingad doho nasa ulibasa na mauliutus pasaat hami masyanan nilehom itu hami pelian nami tuho siya jalo megabe uap na khusus di jolom
Pasu-pasu meja laramoti asau parkasi yang hami pilihanon. Pati buluhon na raja muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalamutan na hami kurang ni silole komito hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami amani Jesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem saya pinuji magwarmu na badiai ala naung ditikir ho hami bangsom itugu-tugu hodo hami sian hahulomon tuhati uron jala di padomu hodo hami nahulang hian siakko gabe saur museng dohot ho gok halalas ni roha do hami alani i saya jalo maha mulia teo ni roha nami naung tinopokmu marhite-hite anak mi. Amen. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomon di roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehomatuk kami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongon namar dosa tu kami. Unang hami togi kontu pangujunan palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasauro homma damena tutodim. Iya, di bagasatikon amanginang nung siduk kita parhata mauliate ala adong do sinek nakinete nga dibagi di bagasatikyon pasahaton ni huriatta do aka si palas roha ate di tengah-tengah ni huriaon. Alanima di hamuak ka amanginang di bagasatikyon hudul majoritas tokin. Holam menutup hata naung selesai do ibadah. Alania ka amanginang di bagasatikyon so kami kaparhubas nau pasahaton hata mauliat itu hita di pesta na paduol di parhubason nunga sa jamita nagudang tu hita di pas-pas tu hata ma sudia kapakubason ina posona nang hamu saluhut na di bagasatikyon
pasatami selamat Natal madihita saluhutna. Horas nuai berasa mata sekretaris ni huriata buhita mang menikmati lau pasahaton akasi palas roha tu nataluk hopar tu akka program ni huriata. Ya, boy may lasta pasa taju mari sunak ka amang. Boy hita sambil menikmati amang dang nagabe apala di luar ni ibadahon alaya ka situasi kondisi na memang boy terbatas. Ya. Jadi tu semua amang kitu para tahun amang sekretaris juara bagas asa taju makana kota ala di bagasan live dobe kan? Oke, mantap. Ya. Amang inang sudia kapunguan kor songondong tapatupa di tahun nasalpu asa marhite na pasahaton tanda holong pakubasio diaka namakubasi nasa lilingon anggwa ka na marsahit daksa palaboy na sidaro tutungan di bagasorong nga di pasahat aka situata muliate ma di aka situawik dia kunin na pasahat tutu aka ruasta na di bagasan na kaparsahito malum may di aka tikina nuaeng pasahat tayo ma lako maju tu joloon asa tapasahat akan nasi pasahat tota hobar tu program ni huriata. Silakan Dewan Marturia maperjolo koinonia yang ya. Guru sekolah minggu. Ya, silakan amang, silakan. Ya, tapaudul maju ke amanginang. Asa Jadi boy iya. tabereng situasi do kondisyon. Somaita amang kito para taming Mauli ate madihita sa luhut na songon na somal di patupahuriat tado songon pasahaton si palas roha tu akan na makubasi di huriata di bonang indaon doho tu akka dongaku na mabalu. Iya, ya, jadi huguari hami ma perjolo asa di pasat si palas roha tu guru sekolah minggu. Guru-guru sekolah minggu nyonya si tua si torus boru si tanggang dari wik Efrata, Eva boru si litonga wik Efrata, Esther boru si manjuntak wik Bethlehem, Francisca boru nenggolan wik Judea, Lasmaida boru si regar wik Bethlehem, Nadia boru si regar wik Nazaret, Rebecca boru samosir wik Bethlehem, Septi boru nenggolan wik Judea, Yunita boru si regar dari wik Nazaret, Elia boru hutagaol dari wik Efrata, Marta boru pandiangan dari wik Efrata, Meliana boru si hombing dari wik Nazaret, dan Nanda boru si ahaan dari wik Bethlehem. Iya. Guru-guru sekolah minggu. Pemusik. Ya, melihatnya di tim multimedia. Iya, gereja kita bersyukur atas pelayanannya di tengah-tengah keterbatasan kita. Dan tahun depan kita akan masukkan ke program tahun depan Inang Akaito kita akan mewujudkan bagaimana guru sekolah minggu ini juga bisa dalam hal pembekalan di bagasan. Memang pembekalan harus terus dibuat tapi berkala. Alanima pasahat tami ma songotan dakasi mau nate boleh di pasabata si palas roha. Jadi terbatas mau saluhutna di pasu-pasu Tuhan tama
hamuaka inang na mangguluhon songone nang akka hamuaka ito di tonga-tonga di sudi akka ulam muna asa toktong di paso-paso di ramoti di sudi akka ulam menjadi berkat di tengah-tengah anak-anak kita. Ngalani pinasa matu amang kita para tahun lau pasahaton hatana masak kami lau pasahaton amang mak tu akka enak tahun akka inang tu akka guru sekolah minggu. Dam, kita dong. Iya. Nah, iya. Pasal amang mak. Ya nggak apa-apa. Iya. Salam mak. Iya, terima kasih ya. Terima kasih ya Bu Rika semuanya ya. Tanggapan jodoh ya. Ya, oke, ya. Yuduti mak. Si Palas Roha tu pemain musik dan song leader. Nih untuk pemain musik dulu. Alan Raja Guguk, Darel Barimbing, Juan Simbolon, Gilbert Berpaung, Kevin Saragi, Joel Lumban Tobing, Agung Sitorus, Juis Sihombing, Boy Sihombing, Julio Gultom, Ewa Sirait dan Jovel Sitorus. Ya, mohon datang. Alan na mewakili P Asaboy Sude. Darel. Juan Simbolon. Ya, cepat. Gilbert. Kevin. Joel. Agung. Joyce. Boy. Julio, iya. Ya, jadi kami sampaikan ini walaupun namanya sudah tertulis ya, tapi isinya sama kok semua. Kalau tidak salah ya. Sama. Oke. Jadi pasal taima tuhamuna, pasal amang sekretaris Nihuriat Tama. Iya. Pasal abang mak karena kota ya. Oke, disampaikan ya kepada semua timnya ya sesuai dengan namanya Darel ya. Oke, terima kasih ya, terima kasih atas pelayannya Darel, Gilbert, Partagading, Kevin, Agung, Borneo, Gilbert, Joel ya. Ya, oke, terima kasih. Ya, silakan duduk ya. Iya, untuk song leader Nyonya Pasaribu Boru Sirait, Nyonya Sirait Boru Pasaribu, Nyonya Tambunan Boru Raja Guguk, Amang Simanjuntak, Amang Kasih Barani, Andre, Endro, Yunisas, Joan Boru Tampu Bolon, Audina, King David Marpaung, Fier, Nyonya Pasaribu Boru Tabarat, Kristen Boru Lumban Tobing, Asnalom Simbolon, Aurel, Regina, Karen, Piralin Putri, Hasian Boru Pasaribu, Rafael Barimbing, Moragabe, Sitorus Samuel Gultom. Pemandula guru tanah kit sudah teh. Iya, jadi Tomang Sibarani kalau mau binang amang 5 juta teh. Pemakang kota Muna Sudena, siapa lagi? Ya, inang Nyonya Pasaribu, Boru Sirait. Ya silakan. Di atas sinyang. Ya, jadi terima kasih kepada Amang Inang yang selama ini telah membantu pelayanan di tengah-tengah gereja kita ini. Kami yakin tahun depan juga sekaligus kita mengingatkan Telumubi di Hawaka Senior di Namangulu Konon. Tahun depan kita akan melanjutkan juga pembekalan vokal ate nungadingkan lam tudinggan namai jadi regenerasi juga perlu kita wujudkan. Jadi
gereja pada saat ini mengucapkan terima kasih Tuhamu aka amanginang, bahkan remaja napo sebelumnya, tetap semangat untuk melayani Tuhan di dalam semua keterbatasan kita menjadi kemuliaan bagi namanya. Amin. Memberikan tali kasih untuk Rian. Ya. Rian Huria memberikan tali kasih. Ayo sayang. Ya, selamat ulang tahun Mak. Saya dari nanti, Amang Seragi? Natuari. Jadi potong tanggal 24 pesta Natal Mak Burngin nanti. Iya, selamat ulang tahun Mak. Rian ya, Rian Besto Seragi. Tuhan berkati pelayananmu juga di perantauan. Iya, uduk nama. Untuk tim multimedia. Tim multimedia. Multimedia tekas maju para Purba, Alpiando Siahaan, Novaldo Siahaan, Yosafat Limbong, Gihon Simamora, Hekal Ritonga, dan Evan Gultom. Oke, ya. Anak-anak kami multimedia agak cepat sedikit supaya kita bisa menyampaikan. Ya, karena ini tim multimedia yang selalu menyiarkan kabar baik ke seluruh dunia. Jadi untuk itu kami menyampaikan terima kasih. Ya, cepat datang anak-anak kami menghadap ke altar saja ya. Oke. Ini pesan-pesan untuk di saat Natal yang kedua ya, khususnya untuk tim multimedia. Harapan Perhelado untuk tim multimedia, kita sangat mengapresiasi ya kerja dan kinerjanya, dan harapan kami ke depan ya semoga tim multimedia ini menyuarakan dan lebih kreativitas lagi ya, dan lebih kehati-hatiannya lebih tinggi lagi ya, jangan kendor, dan arahkan pikiran semangatnya supaya lebih bagus, maju, dan lebih baik lagi ke depan ya. Tuhan Yesus memberkati. Ya, dipasang Oke, terima kasih ya. Terima kasih Aldo. Pak. Ya, berfoto bojanya, berfoto. Ala hebat dua lahon.
Makasih ya anak-anak kami ya. Oke. Si Kalau palas kurang roha nanti dikasih tahu tu ya. guru kor. Oke, Guru kor. Namang nguluhon paduan sorata kor. Amang te siahaan nyonya sintua tepe si hombing boru si haloho. Nyonya hutapea boru si anturi. Nyonya simbolon boru si ringo-ringo. Amang te gultom. Iya, Roma 7 nak ke amang. Bulat Amang tumpe gultom. makwali. Amasion. Ina Parari Kamis, Ina Deborah, Letare, Do Merupair, Roma Hamo Mangskon. Iya, jadi takas matutu huriata mandok moliate mulutupi hamuna tulu sunate. Hamuna tulu nama di sunnoeng. Jadi moliate mak dia amang gultum, amang inang nyonya situa dohot natuatuai. Ati amang posrohana menakit diaka siol ni rohata amasio pedo akalan sia tatopang mak. Kita akan menjadi membesarkan nama Tuhan. Om manaboy pinasaha ni huriata tuhamu amang inang pas-pas tuata gejang mau murmuna. Asaong manuturi huriat tahun di kerjasama tanah luar biasa. Pos dorohan nami di patala begajang nuhur di hamuna. Di tonga-tonga di sudiak ke keterbatasata. Terpuji matu Tuharta. Horas mak. Iya, di pinasaha mak. Pinasaha. Bingkisan Natal tudongan na mabalu. Iya. Tudongan di Nyonya na mabalu. be siagian boru si tukir. Dari Wix Jerusalem. Nyonya LP Nenggolan boru si Torus dari Wix Jerusalem. BA Simangunsong Wix Jerusalem. Nyonya TH M Barus boru Simangunsong Wik Jerusalem. Nyonya Sihaloho boru Gultom Wik Judea. Nyonya Gultom boru Panjaitan Wik Judea. Nyonya Aritonang boru Pardede Wik Judea. Nyonya Nenggolan boru Marpaung Wik Judea. Nyonya Hutagalung boru Huta Barat Wik Judea. Nyonya Situa TP Sihombing boru Sihaloho Wik Nazaret. Nyonya Siahaan boru Silain dari Wik Nazaret. Nyonya Butar-Butar boru Manurung Wik Nazaret. Nyonya Siregar boru Siagian dari Wik Nazaret. Nyonya Simamora boru Parhusip dari Wik Nazaret. Nyonya Naibaho boru Situmorang dari Wik Nazaret. Nyonya Sitinjak boru Situmorang Wik Nazaret. Jilam Purba dari Wik Nazaret. Nyonya Sintua Situmorang boru Sinaga dari Wik Nazaret. M Sinambela dari Wik Bethlehem. Nyonya Panjaitan boru Tampu Bolon dari Wik Bethlehem. Nyonya Samosir boru Napitupulu dari Wik Bethlehem. Nyonya Pasaribu boru Siahaan dari Wik Bethlehem. M Manulang dari Wik Bethlehem. Nyonya Simorangkir boru Munte dari Wik Bethlehem. Nyonya Sidabalok boru Manurung dari Wik Efrata. Nyonya Siregar boru Sihite dari Wik Nazaret. Nyonya Hutapea boru Siturus dari Wik Nazaret. Naung di Jonakin di son ka amang akenang Roma 7 loon. Bulan nasoropen nodobe di pasa. Ya. Mulate. Tisom mahita aka soro anol di pasa huriata be marhite situata. Iya. Cuma baca. Oh iya. Jadi ala piga halak mahamun yang rosonak kainang
onong pitu mak. Jadi di hamaka inang las rohani huriata di tengah-tengahnya kaperjupangata. Jadi di bagasa pertikianon di tahun nasalpu tapasaha do. Jadi odang nagabe sotung dia rohamuna bulu di luar ni ibadah. Asal lebih gudang do hita pasahaton aka harapan tangiang tuhamwaka inanamida nama kurangi rohamuna lana bulu di bagasan ibadah nakibu terbatas. Jadi dia ka inanama balu saya dok de gudang do aka pasu-pasu tu aka inanama balu saya inna do kan. Jadi bulu dihabur juhon mereka kami dihabar untuk kamu do. Tutang yang dihuriat tama dia ka nomor parumain dia kana naeng iya di sudenai buat jadi akan nasomanguli dope dapat tarokap mate akan nak kota ayam dope apalagi ni labung mi kan bolu hamuat tong dang be manang yakon nama alai bolu olope isi pun tu papalitas dorus asetang yakon akan nak kota nama. Oh, oke mak. Jadi las maruhamuna kainang ade, anggo akka ama narilam muna yang di surga bimana sorga yang baka yang luar biasa. Jadi di pasatu hatta mak akka naboy na mga sikop rohamuna di bagasan akka pertikian dia ka naong diwari hotu hatta tu bagasan keluarga Taganub. Naik pe pasato ni huriat tama tanda kasih. Songot tada ni aka prostituto tadi aka persarot tamu nak amang aka inang terlalu mobi di bagas tikion bulu tumpidang di sosikop pamuna ala keterbatasan aka mungkin kesehatan mai di pasu-pasu Tuhan tamah hawa kainan nami di tonga-tonga ni huria hagai bebe orang indaon pasa amat kita para tauma ala sama lu sudin ni bui mai ilis sada spesial mah tualahon mewakili mah sada ya. Jadi akan nasoro ipasa hampir ke kadung mata. Lihat mak. Oh, nomor foto rupena. Jangan lupa halahi. Ya, mulai tema kenang. Udul mahamuna. Iya, lanjut mak. Adang gope inang juara bakas nami. Iya, jadi ala hubere kami di son akka amana mabalu ba hola sada do raison naro natabe daftar na piga tahe anong go piga bekau anong go mar 5 ono mate iya jadi tu soma akka amate sa nui Jerusalem adong do sa nui Judea adong do san Nazaret adong do san Bethlehem dohot Efrata alaihu mereka menison amang pandita pe si hotang romatuson amang panditata ala adong dotong di pasa huriata tu amang panditata di son tu ama nama ban oke iya. Itu dia bang, atau kino? Oh ya, ini dong. Ayo bulu mantan tentara sono dong. Iya, soma amang si hotang, dang dobe aka ama sianuika Jerusalem, Nazaret, Judea, adong dore sono dang. Oh, amang kalau amang si hotang bote. Yeah.
someta. Dang rotahya ka. Yan kota. Ya, di Soma. Oh nama parpudi? Ya. Jadi lalu parpudi asal sama tepat diteto betang yang penutup tah. Ya isoma. Asa tabiren jo ganteng naon. Jadi ala ni berikoni dulu lah. Ala abang sihotangon. Abang sihotangon tu memilih amata sekretarison. Isi perlu jauh tikini. Jadi tung kolpu maju ibain amang sihotang amang saragi tangiakta tina tua-tua telesopen di tata laos dibagasan momenon. Itu kan? Ay mulu sosoron nak situasyon dang apala bui kira bebas sita makatai dibagasan kapar saurata. Baik namang ma godang mula-mula ni la pasahaton si palas rohaon tu na tua-tua tu panditata na bui dongata dibagasan kapakupasyon tu akatiki na bangigot. Dalan namon bulu hurang tu nang bayar ngamang ay bulan no tau baru tabar nyamang ingat ay do ba ay amang si hotang do nama katamu sekretaris jadi pasti dulu lebih adong nilai plusna. Silakan amang. Mau lihat tu amang pandita si Turus. Jadi amang lison rodo huria pasaton tanda holong tu amang pandita si hotang ala di holong ni debata boy amang saut tu lansia saut tu pensiun losongoni tongdo dapotan las niroha marite nama balu. Jadi di pasat huria matanda holong tu amang pandita ta. Jadi tangyak nami saya sehat-sehat mamang pandita teh. Jala margogo mamang di pakubasyon ni amang tungpe di bagasan naung matua. Tetap mas semangat ate amang. Mau lihat ate. Ya jadi nungabe sipul saluhutna toto ala odo sesina terakhir lasamang pendita di son atangi yang mohon akapakirimota mau jadi di mana mak pendita matang yang penutup bulutung pemarserare do pehita ala ta tutup memerhiti tangiang ala nungata bukan akim merhiti tangiang tong di baga satikaon di baen lai pendita ima tangiak tak tapasada marwata martahaya mahita Ali Tuhan debata amanami debata na takas maka holongi hami na pataruhon perdelanan ningulu nami rasi rasa sadarion los dipaluaso hami medalani sada persauran perningotan na paduaon ari hatu tubum jaladak kolani nungataruli hami di barita nauli na pinasa ni naposom padita siturus loas mai marurat marparbui di ngulu nami ala takas do debata nagabi raja nami na tutu di tonga-tonga di perdalan ni ngulu nami los horo na takas naing madongani hami dia katiki na mangiut na naik si pasaton si dalanan nami di area ini pada ninggulu nami on asa takas tujulanon songo dia memang kangulu kon holong ni roham los itarida di hata nang parulon nami maradopo kodot maradopon dongan nami jolma terlumubi mamuka setonga-tonga ni keluarga atong leoma habis taranang bisuk di hami Tuhan lau mangiut toko lau mangulahor sudena nidokmu di ngulu nami asa saut lomo neroham jala taruli hami saluhutna
secara pribadi keluarga, nak persoaran ditongani Huria, nang ditongani masyarakat Kumaliang. Naing marsangap guarmo Tuhan markiti ngulu nami pribadi keluarga. Stokenari muli be mahami tubagas nami be, homa takas neng madongani ami, mulak tubagas nami. Baju pangdok keluarga di bagasan Lasni Roha, jala dongani hami, mamulus borongin na holomon, dia ka istirahat nami, los sungguli dungoy hami. Majalo ari marsugut lo mandapoton ka ulaon nang kegiatan nami, aktivitas nami namaragami. Sisa dosa nami nagudangi. Usobaw kami tangyang namion, mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, si pangulu kami. Amen. Didongani asin ni rohani itu atta Yesus Kristus. Do tolong ni rohani di bata ama. Do parsoran itu di purbadia meita nolak nion roh disa liling-lilingna. Amen. Horas madita. Selamat Natal. Ya, mulai tema dan peritatang.